لا إله إلا الله محمد رسول الله. Nyoe kiban cara udép lam donya untuk tatumpuhkan kehidupan nyang pernah geutanyoe jalani nyoe deungon keusabaran dan deungon tawadhu kepada Allah dan deungon keureundahan diri kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka lé tanyoe uroe nyoe peureulèe tahu fadilah takheun la ilaha illallah cukôp that beuruntung bagi tanyoe. Tanyoe peureulèe uroe nyoe beumeutuwah udép. Tanyoe uroe nyoe peureulèe beugöt. Cara göt lakèe bak Allah doa. Ad-du'a mukhul ibadah. Doa pucak ibadat. Na taibadat, na tausaha, kan teuma sombong. Maka tanyoe uroe nyoe peureulèe tapeurbaiki diri untuk tatumpuhkan jalan-jalan ihdinas siratal mustaqim, jalan-jalan nyang göt. Meunyoe lé tanyoe uroe nyoe taakui droe teuh memang hamba nyang leumoh, taakui droe teuh ureueng nyang hana beudaya, maka tanyoe uroe nyoe harôh mulia dan meurunoe. Tanyoe peumuda-peumuda uroe nyoe, nyoe peumuda-peumuda uroe nyoe tateupeue lé tanyoe sangat leumah iktikadnya. That jai peumuda-peumuda Aceh uroe nyoe leumoh lom iktikad. Leubeh kan iktikad, iman pun leumoh. Pakon leumoh? Peumuda-peumuda uroe nyoe hana jisangkai droe, ék teuh ka keuimanan, ék teuh ka iktikad, cukôp leumoh. Innal fata, kiban keu peumuda, innal fata ma yaqulu ha ana dza. Nyang kheun peumuda ureueng nyang peugah hai nyoe lôn. Laisal fata ma yaqulu kana abi, kon peumuda nyang peugah nyoe ayah lôn, ayah lôn bupati, ayah lôn peugawée, ayah lôn yaitu peujabat, ayah lôn yaitu presiden, gubunur, geuchik, kon. Tapi peumuda nyang kheun ma yaqulu ha ana dza, nyoe lôn. Itu peumuda. Bèk jak sangka lé peumuda-peumuda Aceh, bèk jak sangka lé peumuda-peumuda nyang na udép lam donya, ijih asai ka hebat ibalap-balap Honda ka jeuet. Watèe mupok yaitu takue-takue pupo keudéh lam paréh, kon nyan peumuda nyang hayeue. Bukanlah peumuda nyang hayeue, peumuda-peumuda nyang jitujeuet peubuet peurzinaan ikeue geutanyoe, kon nyan peumuda. Bukanlah peumuda-peumuda nyang jitujeuet peubuet sabé, nyang peulewat sabé siuroe 500 kilo, kon nyan peumuda. Tapi peumuda-peumuda yang dapat membawakan umat menjadi baik daripada tidak baik. Itu peumuda. Bukan peumuda-peumuda uroe nyoe nyang ikumpolkan ubena ureueng-ureueng bandum untuk ibiarkan agama bèk udép, kon. Tapi peumuda-peumuda ijak ban seluruh majlis taklim, bila mana hana hadir ureueng, itarék ureueng iba kepada kebaikan. Itu peumuda. Maka, ho ka peumuda-peumuda Aceh, hayatul fata wallahi bil ilmi wat tuqa. Udéplah peumuda dengan ilmu dan takwa. Dua boh.